Iti damag pulisya, iti Riondos, lalaki pimhusay gapo iti maatap a heat stroke iti Nueva Vizcaya. Kabiyatan na sigod a kaming ti PNP Cagayan nakamag gapo iti panagimot na iti maatap nga illegal a droga. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Idi Martes, naka-record ti probinsya ti Nueva Vizcaya ti kangatuan a heat index a dumanon iti 41 degrees Celsius, anay bilang kas extreme caution wenno danger iti heat index ti pag-asa. Gapo iti dayta, mapatapataan na heat stroke ti 42 anyos a lalaki, maysa a laborer, kabayatan nga agbibisikleta iti kalsada ijay barangay Quirino, Solano, Nueva Vizcaya. Nakita pa'y daytoy dagiti residente asim mardeng iti linong ti kayo, nga ipagarupda nga aginanala ang daytoy, gapo iti kinapulot ti panawan, ngam kilat na natumba daytoy, kin nagbakwar. Dagos mat at tinulungan dagiti nakakita nga umili ti lalaki, kin naitaray iti ospital, ngam naideklara a dead on arrival. Sigun iti pulisya, posible a heat stroke ti rason iti ipapusay daytoy. Nakamagtisigod a pulis ken karaman iti high-value individual, kalapasan nga insayang kat ti PNP ken PDEA ti search warrant operation, ijay barangay Punta Apari, Cagayan. Ti suspect ni alias Robbie, 41 anyos, sigod a kamang ti PNP a residente iti nasaumat lang a lugar, ken naikat iti serbisyo iti taon 2012, gapo iti absent without official leave. Nakumpiskar iti suspect ti agrop 72 a gramo ti mapapati a shabu, anay pisok iti 17 a heat-sealed transparent plastic sachets nga agatan tinasurok 490,000 pesos pakiramanan ti daduma a drug paraphernalia. Kabayatan na, dumanon iti 210,600 nga individual ti kinamag ti Proto, manipod Enero aging Mayo at 31, iti sidong ti SILJ Safer Cities Initiative for Highly Urbanized Cities. May basar iti datos da, 173,629 naglabsing iti traffic code violations, 4,030 nga apprehensions tinirecord da ang naglabsing iti paraginom iti arak iti para publiko a lugar. 2,198 na-apprehend gapo iti illegal structures ken obstruction, baban iti road clearing operations, ken 1,934 met a minor de edad, tinaglabsing iti curfew hours. 191,572 tinapatawan iti multa, ken 19,019 tinaipaayan iti pakdaar, bayat at idaduma ket nawaywayaan. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.